Mandanga anak sakik ko, itulah hati seorang ibu. Sayang anak sapanjang pangkalan, sayang ibu sapanjang, lai ado jalan batehnyo? Ndak ada, Pak. Kalau tibo di Duku ko, kan ado flyover. Ah, ko jalan ka Jakarta macam. Tibo di bandara tu, ya kan? Ado jalan ka Jakarta lai. Lai, pi jo pesawat naiak. Ndak ado jalan ko putuih-putuih doh, kama awak pai bisa. Ya kan? Urang Piaman ko ado lah jalan ka bulan, nyo manggaleh sate jo kan mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimunal hadirun wal hadirat, was shaimin was shaimat, bapak-bapak, ibu-ibu, cucu-cucuku, generasi muda Islam, pesantren Ramadan, seluruh jamaah Masjid Quwwatul Ummah, kita berdoa agar kita semua diridai oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Setelah kita puji Allah dengan mengucapkan alhamdulillah, kita bersalawat kepada Nabi dengan mengucapkan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Semoga Allah dengan salawat yang kita bacakan, janji beliau 10 kali lipat dibalas satu kali membaca. Jangankan salawat yang kita sengaja di luar ini, di dalam salat berapa kali kita sehari membaca salawat? Jadi kalau kita ikhlas, tidak satu pun orang mukmin ini yang akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka. Semuanya akan masuk surga. Amin ya rabbal alamin. Malaki awak mati, bara kali bersalawat ke Nabi? Berapa kali membaca surah Al-Fatihah? Dan beberapa kali membaca ayat-ayat yang lain. Sehingga darah daging kita ini dipengaruhi oleh kalimat-kalimat thayyibah. Semoga begitulah hendaknya. Amin. Lai sehat, bapak-bapak, ibu-ibu? Ambo lai juo, tadi babuko di Hotel Ibis. Baa kok sinan babuko, Ustaz? Ado tadi urang maimbau babuko basamo. Jua makan di Hotel Ibis tu sari, Ustaz? Ndak bisa ambo catat, banyak sambanyo. Karano nan maadoan acara tu urang manggaleh ameh, Toko Murni dah. Konon kabarnya beliau agen emas di Sumatera ini. Beliau berasal dari Padang Panjang, urang manyabuik Angku Jabang. Ya. Ini. Kaum muslimin yang terhormat, jadi sadonyo samba tu ambo cubo. Ya, iyo. Baa mangko ambo cubo sadonyo, iya kan? Karano perai. Kalau mambayia awak, kolesterol awak dinyo. Iya kan? Jadi asa perai tintiang salah, Pak. Jan babaso-baso. Ah, sinan lah ambo babuko tadi. Alhamdulillah. Para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, malam kini kito mambaco baliak sejarah turunnyo Al-Quran. Al-Quran ini kalau tidak ada, bapak-bapak, ibu-ibu, tidak ada pedoman hidup kita. Akan sulit kita mendapatkan hidayah. Di Barat sekarang kan orang banyak masuk Islam. Penyebabnya apa, Pak? Mereka itu sudah sekolah tinggi, sudah sarjana S3, profesor. Tapi setiap ada problem dalam hidup mereka, mereka lihat kitab-kitab yang lain, bacaan-bacaan yang lain, ndak mampu mencarikan solusi. Malah nan kusuik batambah kusau, nan karuah batambah bundak. Kusuiknyo ndak kusuik banang. Kalau kusuik banang, bisa dicari ujuang jo pangka, kok kusuik kapak disalasaikan jo sayok, kusuik paruah, kusuik bulu disalasaikan jo paruah. Ah, kusuiknyo kusuik sarang tampuo. Ya, payah menyelesaikannya. Maka kemudian mereka mendatangi ulama Islam, tapi bukan bersyahadat. Mempelajari Al-Quran lebih dulu. Kalau profesor doktor, Pak, urang cadiak-cadiak mampalajari Al-Quran tu mudah dapek dinyo, capek manangkok tu. Ya kan? Akhirnya dia tahu bahwa memang Al-Quran inilah yang bisa menyelesaikan masalah. Baru nyo bersyahadat. Kalau di awak tabaliak, Pak. Bersyahadat dulu, baru baraja maco Quran. Malah lah ampia mati ko, ado yang tak pandai mangaji. Tandonyo murah sajo, nyo suruah maco Quran, urang-urang ka takziah, ado sajo alasannyo. Dek batuak, angok pendek, napas ndak panjang, suaro garuak. Nyo sabananyo inyo nan pandia maco Quran. Nah, ini. Jadi, Al-Quran ini bukan petunjuk orang Islam saja, petunjuk manusia yang mau mengarah ke sana akan digiring oleh Allah kepada hidayahnya. Itulah malam kini yang kita baca sejarahnya kembali. Ya kan? Ada orang mengabarkan Al-Quran itu turun di malam Qadar. Ada 17 Ramadan awal turunnya. Itu ndak perlu kita perdebatkan, basitagang urek lihia. Nan jaleh Al-Quran tu turun, dia itu hudan bagi seluruh manusia. Untuk meyakinkan kita, bapak-bapak dan ibu-ibu, Allah secara eksplisit di ayat yang kedua surat Al-Baqarah atau surat nomor 2, apa kata Allah kepada kita? "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil." Iko kitab nan ambo turunan ka Nabi Muhammad, Rasul ambo, jan ragu-ragu kalian. Ikutilah sado isinyo, dia petunjuk bagi orang yang takwa. Jadi, orang takwa semakin mempelajari Al-Quran, semakin dalam takwanya. Sebab apa? Allah tidak menilai bentuk ganteng ilmu kita. Yang dinilai Allah ketakwaan kita. "Inna akramakum indallah atqakum." Semulia-mulia kamu di sisi Allah itu yang paling takwa dari kamu. Ah, kalau orang ndak mau tahu dengan Al-Quran, Pak, pabilo nyo ka jadi urang takwa? Ya kan? Bara lo banyaknyo buku nan lain kito baco. Sabananyo dalam iduik, Pak, kalau buku curito indak ayat Quran, tu banyak mengasikkan. Tamasuak ambo dulu kutiko mudo. Ambo kutiko mudo jolong karajo dulu, ya kan, awak karajo mangkek simin, 15 urang, ah, kalua balimo, 10 tu karajo. Nan limo ko istirahat, ah, pai ka lapau. Baco koran nan lawan jo Singgalang. Di haluan ado curito giriang-giriang perak. Di Singgalang ado curito Palimo Agam. Atu barabuik maco tu, Pak. Iya kan? Ah, jadi satiok seri barari bara-bara barih, ah, itu nyo tulih di haluan. Awak baco koran tu, curito tu nan dibaco dulu, nyo mangasikkan. Nan mangarang tu Makmur Hendrik. Iya kan? Urang Buluah Cino, Pekanbaru. Beliau itu juga seorang pesilat, pesilat Pat Ban Bu, empat banding budi. Jadi, pandainyo mampatalian curito ko jo sejarah zaman Belando. Itu lo kahebatnyo Makmur Hendrik tu. Tapi, bisakah cerita ini dipertanggungjawabkan? Ndak. Ndak bisa, Pak. Nan giriang-giriang perak tu sia? Sia amaknyo? Ya kan? Ndak ada, itu cerita dikarang saja. Malah ado urang mambuek curito bakarang ko. Ado curito umbuik mudo, curito magek manandin, rambun pamenan. Itu curito ndak bisa dipertanggungjawabkan. Di kuliknyo se nyo buek pantun. A pantunnyo? Sawah urang nan ambo bandakan, sawah ambo batanah liek, kaba urang nan ambo kabakan, mato ambo ndak maliek. Tapi Al-Quran ada seperti itu? Apa yang dikatakannya Al-Quran itu semuanya benar. Apa kata Allah kepada Nabi ketika menurunkan Al-Quran, surat Ali Imran ayat 95? "Qul sadaqallah." Qul tu, katoanlah Nabi, katoanlah Muhammad, katoanlah Rasulullah. A nan ka dikatoan, "Qul sadaqallah." Yang datang dari Allah itu semuanya benar. Parentah kaduonyo, "Fattabi'u." Itu sampai ka awak lah itu, Pak. "Maka engkau ikutilah millata Ibrahima hanifa." Engkau ikutilah agama Ibrahim yang tegak lurus. Apa maksudnya tegak lurus tu, Pak? Ya kan? Terancam nyawa, terancam diri, dibakar, ya kan? Tapi Nabi Ibrahim ndak berubah akidahnyo. Ya kan? Ndak berubah. Dan dia mencari Tuhan itu sangat cerdas. Sebab Nabi Ibrahim tu gadangnyo mulai di rimbo, Pak. Karano Rajo Namrud dulu samo jo Fir'aun. Kalau Fir'aun kan di zaman Nabi Musa, Nabi Musa ko cucu dek Nabi Ibrahim. Sabalun tu lah ado lah rajo namonyo Namrud. Ya kan? Itu sangaik kejam pulo. Anak laki-laki ndak buliah lo iduik dinyo. Jadi Nabi Ibrahim ko diantaan dek urang tuonyo ka dalam rimbo. Baa nyo manyusu, Ustaz? Jiko sa. Nah. Nyo takdirkan dek Allah, nyo itu nampu jarinyo. Keluar air susu yang bening penuh gizi, tumbuhlah dia menjadi balita yang sehat, tanpa dibawa ke posyandu, tanpa ditimbang tiok 6 bulan. Anak awak kini lah cukuik polio sagalo macam suntiknyo, nyo diarak garindinnyo. Ya kan? Nah, Nabi Ibrahim tu barangin dalam rimbo. Sehat walafiat. Ya kan? Bagaimana cara dia bertauhid? Partamo nampak dinyo malam tu bulan. Bulan sadang purnama tu, Pak. Bulek. Ai, ko nan Tuhan ko mah tarang, ceh. Kiro subuah bulan ko ilang. Ah, ko ndak Tuhan ko, ceh. Tuhan mah lo bisa ilang, ceh. Tabik lo matoari, labiah gadang dari bulan. Sakik mato mancaliak, iko nan Tuhan ko mah, ceh. Ya kan? Ari pukua 6 sanjo atau 6.30, ari patang matoari turun awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Kalau tagak awak di tapi lauik, seakan-akan matoari tu masuak aia lauik, Pak. Oh, ko ndak Tuhan ko doh ilang. Nampak lo dinyo sudah tu bintang ko banyak, Pak. Apak lah mancubo maetong bintang di langik? Abih ko etonglah. Kalau bisa, Apak maetong ko laporan pagi ka ambo. Tapi saya yakin, ndak satu pun di antara kita ini yang akan mampu maetong bintang di langik. Banyaknyo. Iya kan? Ai, ko nan Tuhan ko mah, ceh. Kiro bulan bintang ko lah tibo matoari ilang. Ya Allah, ya Tuhan yang sebenarnya, berilah hidayah saya. Ini semuanya ndak Tuhan ini. Ini ciptaan Tuhan. Awak kini lah dibimbiang dek kiai, lah dibimbiang dek guru, ah, banyak jo nan engkar. Nabi Ibrahim tu ndak ado gurunyo doh. Guru alam sajo. Ya kan? Karena cerdasnya, maka Allah menyuruh kita semua dan Nabi Muhammad, "Fattabi'u millata Ibrahim hanifa." Awak, Pak, kok ka dibaka dek Namrud nan kini? Misalnyo ambo sudah mangaji ko, nyo japuik dek petugas Namrud nan kini. Ndak Namrud nan dulu doh. Anyo baka, mungkin dak tangguang cameh awak doh, Pak, ka dibaka tu. Nabi Ibrahim nyo biaso-biaso sajo. Ndak ado cameh. Kutiko api lah gadang tu, nyo dioncek ka dalam, ya kan? Ah, kecek Allah ka api tu. Api ko sia nan buek? Allah. Jadi api tu patuah ka Allah. Nyo kan angek tu, Pak. Nan kecek Allah ka api tu, "Ya naru." Oh ya, api, "Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Oh api nan angek, dinginkanlah diri engkau untuak Ibrahim, ndak taraso angek dek nyo doh, dingin. Salamaikkan inyo. Nan heran urang, Pak, bajunyo ndak tabaka, rantai pangabek tabaka, bara rantai tagoknyo tu. Anam baju dari kapeh, ndak dimakan dek api tu. Kuliknyo indak nyo. Amo dek itu jo nyo kalua baliak. Anam kecek urang liberal, urang orientalis, kutiko api gadang tu ujan tibo je. Ndak jadi tabaka Nabi Ibrahim tu. Di ma lo urang ndak talok di api je. Ah, di ma dapek kaji dek kaladi ko? Lah jaleh ayat mangecekan baitu, "Oh api, dinginlah." Sia nan manyuruah dingin? Allah. Ini cerita ini, Pak, ndak samo jo Magek Manandin tadi. Cerita di dalam Al-Quran. Jadi dari siko kateh, jan ado jo awak nan tak picayo jo Quran. Ya kan? Kalau Al-Quran tu nan dibahas urang harus percaya. Kalau ndak, ndak jadi kita Islam. Karena Al-Quran itu wahyu Allah. Wahyu Allah tu ndak akan berubah, Bu. Kalau peraturan-peraturan nan dibuek manusia akan berubah sesuai peraturan itu salamonyo bakuaso. A, pamarintah nan kini, Pak, dek nyo bakuaso, bausaho nyo pemilu ka diundur. Salamo ambo iduik, ndak ado pemilu ka diundur lah. Tapi dek nyo bakuaso, entah iyo ka diundur, entah indak, sudah tu nyo ingin tigo kali. Iya kan? Urang mangecek dalam undang-undang duo kali. Nah, itu bapak-bapak itu. Tapi kalau peraturan Allah, ndak ado urang nan ka merubah. Dan Allah ndak akan merubah itu lagi. Kenapa? Dia sudah cukup dan tidak perlu ditambah, ndak perlu direvisi. Jadi, sangaik keterlaluanlah urang, iya kan? Di dalam Quran tu, supayo jan tasingguang urang baagamo lain, kok diilangan kato-kato kafir tu, baa? Cubo, cubo maetong dalam ayat Quran tu sajak surah Al-Baqarah sampai Qul a'udzu birabbin, bara kali kalimat kafir. Nan kato-kato kafir bara dalam. Kalau kito ilangan, lai berhak awak? Indak. Nan kaduo, urang baagamo lain ndak paralu tasingguang jo kato-kato kafir dalam Quran tu, tu. Bab itu, cari terjemahannyo. Kafir tu apo? Ako nan mudah se ciek yo, Pak. Urang Arab kalau baselo nyo sarupo awak ko, asa baselo beko kakiak kan ka pocong. Iya kan? Sabab darah ndak lancar ka bawah. Ah, urang Arab kalau baitu kakinyo tagaknyo, kafir dam. Kafir tu tertutup, dam darah. Tertutup darah ke bawah, tidak lancar karano kaki dilipek. Ah, urang Bukittinggi banyak sakolah ka Arab ko dulu, nyo pindahan sajo jadi baso Bukittinggi lai. Batengkak kaki nyiak, kaki den kapiaradan je. Sabab kafir tu baso Minangnyo kapie. Jadi tertutup darah ke bawah, kapiaradan. Jadi baso Minang sajo lai. Asa katonyo kafir dam. Nah, orang kafir, orang tertutup hati. Nyo pinjam lo di urang main bola, kan ado tukang jago gawang di balakang. Tu a namonyo kio? Kiper, kan itu jo hurufnyo tu. Kafir tatutuik ati, kiper panutuik gawang. Ah, urang pai umrah, ado kain nyo simpan ka dalam kotak-kotak, a namonyo? Kopor. Supayo jan baserak-serak kainnyo tu. Kafir, kiper, kopor. Nah. Iya kan? Ah, kalau diubah iko, Pak, eboh mah. Ba mangko ka eboh. Misalnyo, ado imam nan toleransi, kayak sadang salat tarawih, nyo baco, "Qul ya ayyuhal" ko. Dek nyo ingin urang lain jan tasingguang, "Qul ya ayyuhan non muslim." Hanyo elo dek imam iko ko ka balakang. Anang baco ko, cek. Ya kan? Ndak bisa diubah itu. "Qul ya ayyuhal kafirun." Itu ayat Allah. Tapi kalau berbicara di muka umum, sifatnya nasional dan itu tidak perkara agama, itu harus itu. Ambo mangalami itu, Pak. Ado widyaswara di badan BPSDM namonyo, itu di bawah gubernur. Itu widyaswara tu S2 paling randah, Pak. Tapi kapalonyo tu acok maimbau urang wirid ka kantua, widyaswara bagian agamo ko maningga. Nan baru sadang training di Jakarta, Buya. Buya se manggantian satahun ko, Pak. Ambo ndak sakolah ba ko, Pak, ilimu kurang, sikolah tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo ka bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Ambo ndak sarjana doh, Pak. Tapi Buya, tasurek namo Buya di musajik, Drs. Haji Ristawardi. Drs. tu dakwah raun sabalik tu, indak Doktorandus tu. Tapi apak tu nyo pakai jo ambo, Pak, satahun. Pakai dasi maaja, Pak. Mamakai dasi tu se ndak pandai mah. Ah, orang datang training tu bermacam-macam agamanya. Maka kita menyebut bapak-bapak, ibu-ibu yang muslim dan yang non-muslim. Ah, tu harus tu. Ndak buliah doh. Bapak-bapak nan muslim jo nan kapie. Ah, ya ndak buliah. Kita baca non-muslim. Ini. Itu paralu toleransi tu. Tapi kalau sadang mambaco ayat, ndak buliah dituka. Ya kan? Nah. "Qul ya ayyuhan non muslim." Nyo tangani awak di jamaah. Cubolah, Pak, jadi imam baco itu bisuak. Ndak nyo elo, Pak, ka balakang tu nyo tijak ali, ya, Pak, tu. Ayat Allah ang ubah-ubah je. Sedangkan Nabi tidak berhak. Itulah. Ya kan? Dan ada orang ingin mengubah secara tersembunyi, tapi ketahuan. Karena banyak orang hafiz. Itu Allah mamaliharo Quran ko, Pak. Jadi Al-Quran ko ndak bisa ka diubah-ubah urang. Tapi kalau kito malupoan, Pak, taruih, nan pandie tu awak jadinyo. Nah. Sampai kini kan masih banyak urang batanyo, "Ustaz, kalau tingga salat harus diqada?" Satahu kito, Pak, nan dikecekan Al-Quran, nan diqada tu kalau puaso tingga. Bacolah Al-Quran liak. "Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar." Apabila engkau sakit atau dalam perjalanan, ndak talok bapuaso, bayar dari hari yang lain. Kalau salat, Pak, salat tu kan ado awak dulu dek maso mudo. Ndak sakali-sakali tingga doh, taruih tingga. Itu mintak tobat sajolah, Pak. Manangih mintak tobat. Manyasa ambo, ya Allah, tapi baa lai, ndak bisa dijapuik lai. Mintak tobat sajolah. Kalau apak kada, bara ka takada tu, Pak. 20 tahun apak ndak sambayang. Lai tadanga dek apak tu. Ai ko sudah ndak sambayang, mintak ampun ndak amuah lah. Ya kan? Jadi Al-Quran ini kalau dipelajari, dia akan membukakan semuanya untuk kita. Ya. Tapi kalau kito abaikan, dilatakan bisa diubah urang. Ado urang bisa maubah, nyo izinan dek Allah. Kiro-kiro lai bisa jo jadi patunjuaknyo? Indak, Pak, caliak sudah, Pak, Injil kini tu, ndak bisa jadi patunjuak lai. Sabab lah diubah dek tangan manusia. Nah. Ko ado curito ciek. Lai ndak takantuak nah, Ibu? Ndak. Ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Kalau ado, buliah pulang. Badoso ambo manahan siko, nyo baru nikah tadi pagi. Nyo nak basobok jo lakinyo. Disuruah jo duduak mandanga kaji. Ado? Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, bia nyo lah gaek, disorak ai baru nikah tadi pagi. Ba mangko aia ndak ado. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Nah. Ado anak kamatian induak jo kamatian ayah. Jadi, nan mamaliaronyo neneknyo lai. Dapeklah nyo panyakik, a panyakiknyo, tiok sabanta buang aia ketek. Ya kan, kan repot jo tu. Jadi, suatu kali nyo baolah dek neneknyo ka baralek. Sabanta duduak baru, ya kan, di rumah urang baralek tu, "Awak ka pipis, Nek." Ha, nyo antaan dek neneknyo. Nah, abih ko alun bara lo lamo duduak, "Awak ka pipis, Nek." Lah acok, lah agak anam kali. Ah, kecek neneknyo ko, nyo babisiak se ka cucunyo ko, "Kok tasasak jo ang pipis beko, jan pipis jo ang sabuik, ndak?" Umuanyo di bawah 2 tahun baru. "Ah, sabuik, Nek?" "Sabuik se malagu," cek. Ah, tasasaknyo pipis, "Nek, awak ka malagu," cek. Lai tahu urang lain itu? Ndak, asa pipis tu tahu urang sadonyo. Lah sampai pulang baralek ko, istilah pipis ko nyo lah lupo. Nan takana dinyo malagu. Ah, neneknyo ko pai ka lapau, nyo tingga jo kakeknyo di rumah tangah ari, tasasaknyo pipis. "Kek, awak ka malagu." "Malagu a dang tangah ari ko," cek. Tambahnyo kakek ndak pandai malagu doh, cek. "Jan malagu lo lai, tingga se lah, tunggulah nenek ang lo," cek. "Kakek ndak pandai." "Awak ka malagu, Kek." "Ambo iko lah," cek. Tak ado urang malagu tangah ari ko doh, cek. Hanyo tahan se pipisnyo ko. Hanyo piciang matonyo, tagang urek lienyo. Tu ndak bisa tatahan lah. "Awak yo ka malagu jo, Kek, kakek ndak pandai malagu doh, Nak." Adek ndak tasasak jo, nyo nyulang liak. "Awak yo ka malagu jo, Kek, kok kareh na tiang malagu lah ka talingo kakek ko aja." Hanyo ka jambani talingo tu. Ah, citunyo. Kira-kira kalau Al-Quran ini diubah orang, dia ndak akan jadi hidayah lagi. Jadi kalau ada cucu ibu-ibu, ya kan, ingin menghafal Quran, jan dialangi. Ndak tangguang-tangguang manfaatnyo tu. Ya kan? Kemudian rancak lo suaronyo, panjang lo napasnyo, rancak kiraat tajwidnyo. Nyo pakai di urang jadi imam. Ya kan? Banyak urang awak ko, Pak, lidah urang awak ko rancak pado lidah urang Arab, Pak. Labiah pasiah kalau nan santiang baco Quran. Arab gak nyo bao ka iduang, Pak. Ihdinas sirat. Ha. Tu, Pak, simaklah dek Pak ka. Urang Indonesia ndak, sabana pasiah. Maka semenjak dulu, semenjak dari Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, urang Balai Gurah Bukittinggi, imam besar Masjidil, ha. Mudah-mudahan cucu awak di Puruih Kabun ko, ado lo nan jadi imam Masjidil Haram ti. Amin. Iya kan? Tapi arahannyo taruih. Mangkonyo apak ambo mintak jan main domino jo sudah sambayang tarawih ko. Iya kan? Pacaliakan ka cucu awak seorang yang rajin baca Quran. Karena Al-Quran tu ndak sembarang kitab. Dia petunjuk dan dia obat. Dan ayat pertama turun Iqra. Iqra tu apo? Bacalah. Kalau kito baco Alam Takambang jadi guru, ibu-ibu dan bapak-bapak, itu akan semakin sadar kita. Ya kan? Di dalam Al-Quran tu kan banyak jo cerito-cerito Alam Takambang. Ah, nyo cerito dek Allah samuik. Nyo cerito dek Allah labah. Nyo cerito dek Allah ikan. Nyo ceritokan dek Allah anjiang. Ado carito anjiang dalam Quran, ado dalam surah Al-A'raf. Orang kafir itu kal kilab, kecek Allah, samo jo anjiang. Baa anjiang tu, kalau nyo istirahat, lidahnyo taulua, lalok, lidah taulua, balari. Jadi, urang kafir ko, Pak, ndak ado basyukur ka Allah, kapayahan sataruih. Sadang lalok payah, sadang makan payah, sadang bajalan payah, sadang balari payah. Labiah-labiah urang kafir nan sibuk ka ampia pemilu ko, Pak. Nyo buruak-buruakan urang tu karajo tu, Pak. Supayo urang ko jan dipiliah. Ah, itu karajo urang kafir, Pak. Kaum muslimin, rupo tibo je lai. Ya kan? Ah, ko nan agak ngek. Alhamdulillah. Ya. Boleh. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kalau amuah manjuluak, jatuah jo buah ko, Pak. Tapi kalau indak, aniang tu, Pak. Hanyo aniang tu lah. Yo lamak aia angek. Ada di Padang Panjang dulu, Pak, seorang anak yang sangat santun kepada ibunya. Ini Al-Quran sebagai obat yang akan saya ceritakan. Ya kan? Kadang-kadang, Pak, kalau lupo urang jo Al-Quran, lah baubek nan ndak sehat doh, Pak. Ado pantunnyo? Ado. Ampek angkek, parang jo lintau, parang jo anak rajo Cino, ubek lakek pantang talampau, babaliak panyakik lamo. Iya kan? Ada orang belum makan obat, tapi sehat. Anak tu dek santun ka induaknyo, tiok pakan nyo pulang dari Jakarta. Induaknyo ndak amuah dibawa ka Jakarta, baayam den, bataranak den, bakabun den, baitiak den. Nan kaduo Jakarta tu angek, cek. Bialah den di Padang Panjang sajo. Kok talakik ang mancaliak, caliaklah den, kok indak, indak baa. Ah, sakali sapakan nyo caliak urang gaek. Tapi alah agak 2 tahun ndak pulang-pulang. Taibo ati urang gaek ko. Tapi nyo ndak manyumpah doh, Pak. "Ya Allah, anak ambo lah 2 tahun ndak pulang, ah, sababnyo ko, ya Allah, tolong kanaan nyo, ya Allah." Ha. Kan ndak mandoa buruak ka inyo tu doh. Tapi dampaknyo ka anak ko, anak ko sakik. Sakiknyo baa? Badan batambah kuruih, suaro ndak kalua. Lah macam dokter di Jakarta tu nan marawat, ndak tantu di dokter a sakiknyo. Kan paniang lah tu, Pak. Dokter ko itu nan nyo pelajari batahun-tahun mah, sampai spesialis. Tapi ndak tantu di dokter sakik ko. Ya kan? Nah, itu juo hebatnyo kadang-kadang urang maubek dalam kampuang, Pak. Ya kan? Nyo baitu sajo, "Ako barah susu mah, ako katumbuahan mah." Ya kan? "Ko campak," kato. Ya kan? Ah, tantu dia. Jadi, akhianyo dek nyo lai bapitih, disuruah barubek ka Jerman. Jo sia nyo pai ka sinan, jo bininyo. Jadi, manjadikan inyo ndak jadi, ndak ado pulang-pulang ko lai, Pak. Nyo babini ndak mangecek, antah nan tajadi, sajak nyo babini tu maleh se mancaliak induaknyo. Ah, sampai nyo sakik. 6 bulan di Jerman, ndak tantu lo di dokter Jerman tu a sakiknyo. Ah, kecek Jerman ko, ado bangsa di Asia, nyo baguru sacaro lansuang indak jo kami doh, tapi nyo cilok ilimu ko dulu. Namonyo Japang, cek. Ah, pailah ka sinan barubek, cek. Ampia 9 bulan di Japang ko, indak tantu dek Japang ko a sakiknyo. Tapi nyo lai indak mati lah doh. Nyo pakai kimono di Japang ko, atu nyo duduak basimpuah di bawah meja randah tu. "Domo arigato gozaimasu, masta," cek. Nimbo ciek tu lah dapek tu nyo. Ya kan? Ah, itu hormat bananyo tu. Kalau sekadar tarimo kasih, arigato sajo. Tapi kalau pakai domo, tu nyo pakai baju kimono, nyo basimpuah, ah, tu hormat bana nyo tu. Domo arigato gozaimasu masta. Nih. Takana di ambo, ibu jo suami ibu nan sakik ko kan urang Islam. Urang Islam tu kitabnyo Al-Qura. Jadi Japang ko ndak pandai manyabuik huruf mati, Pak. Al-Quran tu Al-Qura. Solok, Soruka. Singkarak, Singkaraku. Tu Japang, Pak. Jadi kok babini, Pak, jo Japang, ambiak suak. Ha. Ni ma tahu nasib Apak. Ya kan? Jan baputa-puta di puruih kabun, kata, eh. Abah tanyolah ka ulama, Pak, di kampuang, Pak, salah alamat barubek ko mah. Ka bini urang sakik tadi. Urang sakik ndak pandai ngecek lah dah. Ah, babaliaklah ka Jakarta, ndak ka kampuang, ka Jakarta. Ah, baru dapek ilham istrinyo ko. Takanalah dinyo mintuonyo nan tak tantu dinyo ko lah. Nyo cari alamatnyo, nyo buek surek ka mintuonyo ka Padang Panjang. "Mak, ambo lah salah gadang, Mak. Anak ama tu mangko ndak pulang-pulang, itu ambo pelet. Baitu, ambo kecek urang kampuang ambo, kalau urang Padang ko dipalaki, beko nyo pulang kampuang nyo babini lo ciek lai," cek. "Atu mangko ambo pelet," cek. "Kini anak ama ko sakik lah sampai ka Jerman, ka Japang barubek, alun sehat. Maafkan kami yo, Mak, datanglah ama ka Jakarta." Nyo kirim tiket pesawat. Mandanga anak sakik ko, itulah hati seorang ibu. Sayang anak sapanjang pangalan, sayang ibu sapanjang. Lai ado jalan batehnyo? Ndak ada, Pak. Kalau tibo di Duku ko, kan ado flyover. Ah, ko jalan ka Jakarta macam. Tibo di bandara tu, ya kan? Ado jalan ka Jakarta lai. Lai, pi jo pesawat naiak. Ndak ado jalan ko putuih-putuih doh, kama awak pai bisa. Ya kan? Urang Piaman kok ado lah jalan ka bulan, nyo manggaleh sate jo ken mah. Ni apa ini? Jadi jalan ndak pernah putuih. Asa payang tu kasiah ibu. Iya kan? Pailah amaknyo ka Jakarta. Tibo sinan singkek curito, urang lah mambaco Yasin, anaknyo ko lah taaguik-aguik. Nyo resek kapalonyo, "Ya Allah, sembuhkanlah anak saya. Saya sudah maafkan dia," cek. Nyo baco dek amaknyo ko surek Al-Kahfi. Alhamdulillahilladzi anzala ala. Puji-pujian bagi Allah yang menurunkan kitabnya kepada hambanya Muhammad. Duo ayat, bapak-bapak baco, normal pancaliakannyo. Ndak mancaliak katehnyo lai. Kemudian pernapasannya normal lah. Sampai 10 ayat, manggarik tangannyo. Nyo baco jo di amaknyo lah sampai curito Nabi Musa basobok jo Nabi Khidir. Kan dalam surah Al-Kahfi tu. Kalua suaronyo, Pak. Lah batahun suaro ndak kalua. Nyo baco jo di amaknyo, talok dinyo duduak. Iya kan? Nyo paguik amaknyo, "Maafkan ambo yo, Mak." Alun makan ubek lai tu doh, Pak. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Tidaklah Al-Quran ini kami bikin menjadi obat penawar dan petunjuk bagi manusia. Ya kan? Tunggu jan disio-sio Al-Quran. Alun masuak ubek dokter lai doh, Pak. Ah, sehat. Lah kamari pai barubek, ndak tantu dek dokter sakik. Ah, tu, Pak, partamo nyo lah dimaafkan dek amaknyo, ridallah fi ridal walidain. Nan kaduo, amaknyo lansuang baco Quran. Jadi, ibu-ibu jan manyumpah-nyumpahi anak, ndak, Bu? Bia lupo na nyo jo awak doa se, "Ya Allah, kanalah anak ambo baliak supayo nyo pulang. Kanaan, ya Allah." Nah, itu se. Jan disumpahi. Kalau disumpahi, sumpah ibu balaku. Sumpah tu lansuang jadi doa. Nan ka ditembak patuih jo lah ang. Aden malaia ang, kini ang ndak pulang-pulang doh. Ang di rumah bini ang se, kok indak jadi baruak lah ang lah mati je. Kan? Itu jadi doa. Lebih-lebih yang membaca ibu yang punya anak, sehatnyo baliak. Itulah Al-Quran yang diturunkan Allah yang 114 surat itu. Ya kan? Ataupun kuncinyo kecek Allah, samo jo nan mulai turun tu kan Iqra. Jan pamaleh awak mambaco Iqra, Iqra, Iqra tu, Pak. Itu petunjuk Allah. Dek kawan ndak kerja, kerja, kerja. Pedoman ndak ado, kerja sajo. Atau ko bautang jalan tolnyo. Iya kan? Baca dulu baru kerja. Dek kawan ndak nyo baliak kan? Kerja, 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 kerja. Iya kan? Yo ado kawan nyabuik cam tu. Aduh, pindah urang awak tu urang lain. Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat. Kito tutuik jo hadis Nabi. Ko untuak lambah mayakinan awak, Pak. A kato Nabi, ka awak, "Taraktu fikum amraini." Aku tinggalkan untukmu dua tuntunan. Tapi ado dulu guru ambo menterjemahkan amraini tu dua pusaka. Dek awak ko urang Minang, asa manyabuik pusako, tabayang se dek awak tanah. Ya kan? Sawah, kabun gatah, kabun sawit. Nah, jadi nan rancak artinyo, "Taraktu fikum amraini," aku tinggalkan untukmu dua tuntunan. "Ma in tamassaktum bihima," selama kamu masih berpegang teguh dengan kedua tuntunan itu, "lan tadillu abada," tidak akan tersesat kamu selama-lamanya. Apa dia? Kitab Allah, Al-Quran, dan sunnah Rasul. Supayo jan awak sasek sampai awak mati, berpegang teguhlah dengan Al-Quran dan, berpegang teguh kita dengan harta, harta akan hilang. Berpegang teguh kita dengan kekayaan dunia, dunia akan lenyap. Berpegang teguh kita dengan kasih sayang istri suami. Ado nasib awak suami istri ko, Pak, pensiun se awak baru lah nyo usie. Alun sakik-sakik lai doh, pensiun se baru. Iko ayam ang ndak batalua ko doh lai, barangkek lah ang lai lah je. Ha. Iya kan? Ha, jadi kalau kita kuatkan mental kita dengan ayat Allah dan sunnah Rasul, semuanya akan diberikan oleh Allah. Segala macam kesulitan dicarikan jalan keluarnya. Maka di dalam Al-Quran itu disebut, "Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur." Allah adalah pemimpin orang yang beriman. Orang yang beriman yang menjadikan Allah sebagai pemimpinnya, Al-Quran sebagai pedomannya, Rasul sebagai ikutannya, yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur, dia akan dikeluarkan oleh Allah dari yang gelap kepada yang terang, dari kebodohan kepada kecerdasan, dari kesesatan kepada hidayah. Itulah tausiah kito malam kini dalam rangka membaca kembali sejarah turunnya Al-Quran. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahr, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Ha, jadi puaso-puaso ka abih ko, Pak, rajinlah manambah doa, doa murah tu baconyo, "Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni." Karena malam-malam terakhir ini ada namanya malam Qadar. Sadang awak mambaco itu, malam Qadar tibo. Nyo nan dikecekan Nabi tu malam-malam ganjia, ndak ado lo tando-tando khusus tu. Batang karambia rabah, Angku Haji maambiak uduak, talatak kupiahnyo di batang karambia tu, malam kadar abih karambia tagak, kupiah Angku Haji tu nyo larian ka ateh. Tu curito mitos tu. Ndak ado ciek. Pokoknya malam-malam ganjil ini banyaklah membaca doa, "Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus, Subbuhun Quddus, Rabbuna wa Rabbul Malaikah." Ya kan? "Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni." Mudah-mudahan Allah memberikan rahmat malam kadar itu kepada kita. Amin. Tapi ibu harus jo apak baiktikaf. Di ma? Di musajik awak ko. Ya kan? Nah, siko se makan sahur. Nah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, kalau ado nan salah, itu dari ambo sadonyo, nan bana dari Allah. Salah ambo ka apak-apak, ibu-ibu, ambo satiok mangaji ka Quwwatul Ummah ko ati ambo gadang. Batu, jamaahnyo banyak. Ha, tadi mungkin diatur dek Pak Imam jo Pak Pengurus, mungkin gak talek salat Isya, jadi ambo tibo siko jamaah masih salat. Ambo nan cameh, Pak. Ambo tibo jamaah ko lah lamo sudah salat. Atu nyo lah manyumpah dalam ati. Kama lah Ustaz Kalera ko nyo bajanji ndak tibo. Ha, tu nan takuik ambo. Ya kan? Ha. Alhamdulillah, dapek ambo sato salat witir sarakaat tadi. Salah tu, Ustaz? Indak. Witir tu para jamaah salat ganjie. Bisa satu rakaat, bisa tigo rakaat, bisa limo rakaat. Jadi salat ganjil. Salah kepada Allah, saya minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bapantun lah ambo ciek deh. Lai buliah, Bu? Dima jalan ka Batu Busuak? Lai tahu Ibu Batu Busuak? Ha, di Pauah di ateh, ka kida jalan Koto Lua. Di balakangnyo Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako ibu-ibu pintu ka masuak, sinan lo baliak pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.